Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emergency all camp reporter group or motobor cóksiyot hozorot ól, ekkán breaking news, yá tar fúañre fúañre ekkán gufon information, bibinno group bátottú kissú kissú aza hozorot óle icára ingite hoiyé, ar ziníc yíanor forman ó faa giyé. Terrorist Mog bagi zibá asé, Arkan Army namor sontrasi, itará bicí boro háraf plan átot loiyé. Plan no ki? Yían buzíbar agottú ekkán mesal pec gorír. Yían onorá biyagúne deikkó. Ruáingaré dóriyoré, Ruáingar am pablik dóri militerir fucák foraiyóre, Ruáinga maredde militeri mare fán goríyoré, ziníc yían onorá deikkó. Tóile ehón Mog bagiye zibá plan loiyé, Ruáingar nojowan ól bibinno farattún dóri dóri loizaiyóre, itará biyagún gat kuri kuriyóre, un biyagúnore maribálla plan loiyé dé ziníc yían dahá za. Ruáingar fuain zin militerit giyé, militerit bótti óiye, ar militeri zará ítararé mare fán gorí militerir fucák foraiyóre, Ruáingar fuain zin Mog bagir moiddé zar ba Mog bagiye dóri dóri loi giyé, un biyagún gat kuri kuriyóre maribálla plan loi félaiyé. Toh ehón añí yíantu yían information diyum, somosto Ruáinga huciyar, terrorist, kafer, sontrasi, zibá Mog bagi, Arkan Army namor sontras. Íbaye zedún Ruáinga nojowan dóri loi giyé, un biyagúnore toh gaid gorí félaiyé, tar fúañre fúañre un biyagúnore mari félaibó dé ziníc yían information aigiyói, gufon hóbor aigiyói. Mariyóre ítara social media video tulibó dé endilla plan loi félaiyé, fura duniyaire daháibolla, ortát toh ítara fura duniyair muúntu video tulibólla plan loi félaiyé ze Ruáingar fuain zin militerit gil ba ar zun militeri inore añára engorí maijjí buli hoiyóre, ortát propaganda goríbo dé Ruáingar nojowan zin dóriyoré Mog bagir loi giyé, un biyagúnore mariyóre gatot dibolla endilla plan loi félaiyé already. Etolla Ruáingar aza hozorot ól, nojowan ól, zar zar egana gucthí nojowan zin asé Arkanor bútore baáre, zarattún decólla dorod asé, bule ó, honó nojowan terrorist Mog bagi zibá Arkan Army namor sontrasi kutta Mog bagi Ruáingare 75 bosór genocide goijjé dé kafer Mog bagi jahannomi kuttar bacca zun asé, unor dare hañsé honikka no zabi. Somosto Ruáingar nojowan, somosto Ruáinga proyozone dui bák óiyoré Arkanor bútore ek bák militerit za, Mog bagir loi bórpur mukabela gor, terrorist kutta Mog bagi Arkan state dohól gorí no fare fán bebosta gor. Ar arek forik Ruáingar honó organization Arkanot asé dé óile, íbar loi edo, cahe íba ARSA óile uddú. Tobe Banglar címana bordarot honikka ARSA no goríba. Banglar címana bordarot honikka ARSA no goríba. Kiyá? Bangladec sádin dec. Etolla Bangladecor kanunore mani soliba. E decólla dua goríba, nomás foriba, telawate Kuran goríba, Allar dorbarot hañda randa goríba. E decór procásonolla dua goríba, e decór zara rastro poricalona gore taralla dua goríba, e decór zonogonolla dua goríba, e decór cúkuriya goríba. Bangladecór man kúnno de, man somman effect de endilla honó ham honó Ruáinga no goríba. Bicéc gorí Bangladecór bútore honikka ARSA no goríba. Ar zodi ARSA gora fore, Arkanor bútore ARSA asé dé óile, ére zaiyóre tuáñra hissá loiba. Acá gorí buzí faijjó. Etolla somosto Ruáinga bule ó, terrorist Mog bagi zibá Arkan Army asé sontrasi, 75 bosór Ruáingare genocide goijjé dé, Moge Ruáingare haitté dé, Ruáingar cóto cóto fara tobá gorí félaiyé. Ei terrorist Moge ehóno Busidongor hárir moiddé ogona manúicore kotol gorér, ogona manúicor barigór fura di félar, ogona manúic maiyafua ólore rep zena gorér. Terrorist sontrasi kutta Mog bagir uore Allar gozob nazil ók. Zara Arkan Army namor sontrasi kutta Mog bagir support der, tar uore Allar gozob nazil ók. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe Arkan Freedom TV.